Tseminyu District Rifle Association pra Monday te orientation aro selection trial loishe KSU ground K station pra. Etu trial toh Village Council laga chairman Nentilo Kat pra host kurishe. Tseminyu DC Dr. Zaze Kholie Chushi pra etu homoi te manu khan ke opportunity pa sob chulabi koi kena encourage kurishe. Tseminyu toh district hua khali 8 moina hoile bi alag alag jaga te develop joldi hoi thakia koishe aro sports te scope bishi thakia bi janai dishe. Kile mane manu khan yate sports te bishi mon diye dikhi pa nimite. Rifle sport toh bishi dam thakia ekta ase koi kena yate extra discipline aro practice lagia koishe. Etu sports te hoshiar thakia ekla nohoi kena security aro law and order bi lagia koishe. Nokoi kene Nagamese kore ba hobo niki? Koa tu aman sob jane. Etia 7 mona, 8 mona, 8 mona bi hoi, 7 mona hi hoi ase. Etu beach te aman sob manu bi cooperation di kene.